Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 25 Oktober 2021. Batang berita ngalih hari tu. Miri Buddha Meditasi Society udah nerima pemeri RM200,000 ari unit pekara pengarap bukai Unifor dikena nyaup ngemanahka agi kuil Buddha nya. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, tu taun ketiga kuil nya nerima pemeri ari Unifor alai semua penyampau ke udah terima iya nya RM600,000. Kelimpah ari nya, kuil tu mega nerima projek mit menua pesisir MRP sepenyampau RM50,000 ari Adun Senadin bulan Ogos tu tadi, kelimpah bantu ke sebaka diberi ba taun 2019 enggau 2020. Iya madah bunyi nya nengah penerang media sepengudah nyuaka cek Unifor ngagai Komiti Miri Buddha Meditasi Society kena hari Minggu tu tadi. Adun Senadin tu mega madah projek ngemanahka kuil Buddha nya agi ba renggat keterubah tauka udah digaga naka 20%. Ku iya penembu kuil ba Bukit Kenada nya ila deka nyadi siti agi kelai baru ba Mengeri Miri. Berita nangkan ke tu, peranak rumah Rentap di Bintangor dipinta liat ati sereta meri awak ngagai Opis Ai Menua Pesisir Jebab, sitak Serikai mutar ke penanggul suntuk ai ba menua sida. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing ti datai ngabas penusah nya minggu siti tadi madah, Jebab sitak Serikai deka nyambung paip ai sementara ngelawa rumah panjai nya. Ku iya pengawa ngentak baru rumah Rentap deka diteruska taja napi penanggul ai. Kelimpah ari nya, maya iya ngabas penusah ke sebaka ba genturung pendiau Cina di Sungai Mador, Datuk Ding madahka penanggul ai suah nyadi minggu nya ketegal paip pechah enda jauh ari sekula primari Kung Cheng. Penerang nya ningkah jaku sekeda ke dibantai nengah penerang rama madahka penanggul ai ke nyadi nyau ka setaun ke udah lalu besalahka Jebab tauka tuai raban bansa dia. Datuk Ding enggau nya minta kerejasama mensia mayuh sama nganti Jebab ngaduka paip pechah nya. Berita diteruska di Kabong alai 94 iku agi peranak Dun Kabong diberi projek ngemanahka rumah seranta Sarawak PPRMS nengah program Projek Mit Menua Pesisir MRP. Adun Kabong Muhammad Chee Kadir madah projek nya diberi ngagai peranak Kampung Alit, Kampung Sungai Muroh, Kampung Gerigat, Kampung Sesang, Kampung Nyabor, Kampung Emplam, Pasar Roban kelimpah beberapa buah rumah panjai. Iya madah tebal agi peminta ke dianjung ngagai palan servis Dun Kabong seberau tu dikena ngadu ke atap rumah. Bejaku baya pengawa nyuaka projek MRP PPRMS Dun Kabong empai lama, Muhammad Chee mega beterima kasih ngagai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ti udah ngemendarka agih belanja dikena ngadu ke projek ungkup rakyat nya. Berita nangkan ke tu. Adun Saribas Muhammad Razi Sitam udah datai ngulu Aum Besai Ninting Taun Gerumpung Apai Indai enggau Pengajar PIBG enggau pengerami bejadika lambang Sekula Sekondari SMK Saribas kemari. Program nya enti nunda udah diatur taun siti tadi tang dilanjar baru ketegal atur mindah betagang PKP. Maya nya Muhammad Razi bisi nyuaka pemeri RM15,000 ngagai SMK Saribas ti dikena nyaup ngemujurka program pelajar baka ke dipinta prinsipal sekula nya sebedau tu. Berita di Miri alai 59 iku nembiak Penan di Long Liau enggau Apau Nyaring, Tinjar udah betuchuk vaksin dos kedua kemari. Raban ari Opis Pengerai Miri disaup Opis Bomba Malaysia JPBM mujur ngatur program outreach vaksinasyen nya ngena penerai bilun MI171. Sida meleka ari Padang Bilun Miri pukul 10.40 pagi ngelawa Long Liau lebih 3 jam alai dia sida meri tuchuk vaksin ngagai 30 iku nembiak. Raban nya ti betuai ke Kapten Roslan Aziz enggau 7 iku raban bomba sereta 5 iku staf Opis Pengerai Miri nangkan ke nya ngelawa Apau Nyaring meri tuchuk vaksin ngagai 29 iku agi nembiak. Berita di Semarahan. Pekit Petong Double Tertutup Semarahan Kuching ke diatur ba Arena Petong Masak, Semarahan mujur matak 52 tim ngambi bagi ba pekit nya. Pegawai Pelilih Semarahan Anwar Daan ti ngarika Adun Muara Tuang Dato Idris Buang dipebasa bejadika pekit nya Hari Enam tu tadi. Ba bejaku nya, Anwar Daan madah Petong diatu majak dikerinduka mensia mayuh kelimpah dikena ngemeranka gaya idup bepengerai. Iya ngarapka pekit nya tau nempa atlet ke bepengelandik ngarika pelilih sitak negeri enggau menua. Pekit ke diatur Gerumpung Petong Semarahan nya belabuh 23 enggau 24 Oktober 2021. Ngalih ngagai ripot COVID-19. Sarawak kemari ngerikod 754 iti kes baru positif COVID-19 ti mega nambahka penyampau semua kes nya diatu udah manggai ngagai 236,556 kes. Komiti Penyengga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media madah, ari penyampau nya 736 kes ba kategori 1 enggau 2 lalu 18 ba kategori 3, 4 enggau 5. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru nya baka diayanka tu. JPBN Sarawak mega madahka semilan iti kes nabanka nyawa diripotka nyadi ba entara umur 35 enggau 89 taun ari 16 ngagai 23 Oktober tu tadi. Kelimpah ari nya, nadai kluster baru ditemu nyadi lalu Kluster Pusat Kemuyang Timur Sibu enggau Kluster Haidah Bintulu ditukuka udah punas. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal.ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Panduan menggunakan COVID-19 Rapid Antigen Test. Kit ini mengandungi panduan pengguna, bekas reagen, corong, penutup dan kit ujian. Bilas mulut anda dengan air 30 minit sebelum menjalankan ujian dan jangan makan, jangan minum atau minum minuman beralkohol serta jangan merokok sebelum ujian. Buka penutup bekas reagen. Cantumkan corong dengan bekas reagen. Ludahkan air liur anda sehingga ia mencapai 1/4 bekas reagen. Tidak mengapa jika air liur anda telah melebihi 1/4 bekas reagen. Keluarkan corong dari bekas reagen dan pasangkan penutup. Tekan sebanyak 20 kali. Goncangkan 20 kali. Keluarkan ujian kit dari bungkusan. Titiskan 4 titisan dalam ujian kit. Tunggu sehingga 15 minit. Bandingkan keputusan ujian kit dengan panduan pengguna. Sekiranya positif, dua jalur berwarna akan muncul. Satu di garisan kawalan C dan satu di garisan ujian T. Perhatikan garis T dengan teliti. Sebarang garis samar atau kelihatan jelas menunjukkan positif untuk jangkitan SARS-CoV-2. Apa yang perlu anda lakukan? Segera berjumpa dengan petugas kesihatan. Ujian molekul tambahan seperti ujian PCR mungkin diperlukan untuk mengesahkan keputusan anda. Petugas kesihatan akan menentukan cara terbaik untuk merawat anda berdasarkan kepada keputusan ujian, sejarah perubatan dan gejala. Anda harus mengasingkan diri untuk mencegah penyebaran virus kepada orang lain. Sekiranya negatif, hanya satu jalur berwarna di garisan kawalan C yang kelihatan. Ini menunjukkan bahawa antigen virus SARS-CoV-2 tidak dikesan. Keputusan adalah tiada jangkitan COVID-19. Sekiranya tidak sah, tiada sebarang garisan pada kit kelihatan atau garisan ujian T kelihatan pada kit. Apa yang perlu anda lakukan? Anda harus mengulangi ujian dengan menggunakan kaset ujian yang baru.